Ken, trainéiers scho fir d'nächst Joer. Giff dech dat net iergendwéi entspanen, fir kënne bëssi Musek während dem Examen ze lauschteren? Nee, net wierklech. A vun Entspanung kann een an der nächster Reportage souwisou net schwätzen. Well do hunn de Michel, de Ben an de Christophe sech ugekuckt, wat Heavy Metal an Death Metal ass. Ech kennen éierlech gesot Metal Musek net ganz vill. Wat stellt Dir Iech dann esou dorënner vir? Haart Musek, genau. Interesséiert mech net wierklech Heavy Metal. Gutt Musek. Jo, halt relativ haart, ech weess net wéi soll ech et soen. Musek eben, et gëtt e bësse gejammt, mä se just eng Aart a Weis eben, wéi et Hip-Hop gëtt, gëtt och däitsch Musek, gëtt och franséisch Musek. Metal ass och eben nëmme Musek. Wat ech elo des Öfteren héieren ass halt eben, dass nëmmen domm Leit dat lauschteren, déi sech keng Suerge maachen ëm Texter oder sou an einfach nëmmen haart Musek lauschtere wëllen. Wat zum Deel stëmmt, also ech hunn haart Musek jo gär, dowéinst lauschteren ech et, mee halt ze soen, dass dat nëmmen domm Leit sinn, ass falsch. Ech sinn en Deuxième B Schüler. Hunn ech also scho laang Iron Maiden gelauschtert an no enger Zäit bei engem Iron Maiden Video hunn ech dann do op der Säit ee Slayer Video fonnt, hunn ech Slayer gelauschtert an dat war dunn no ongeféier zwee Méint an dunn hunn ech halt Slayer entdeckt. Mat Slayer ass dunn de ganze Rescht komm, heescht Death Metal, Thrash Metal, alles wat dono kënnt. Hunn ech halt duerch Slayer kennegeléiert an alt virdergrënneg duerch Iron Maiden. Dat ass elo ongeféier e Joer hier. Thrash Metal lauschteren ech net esou vill, ech hunn et awer gär. Dann Death Metal lauschteren ech extrem vill, Black Metal och an Goregrind, Grindcore, all dat lauschteren ech och zimmlech vill. Bon, déi ech lauschteren zwar selwer gär, AC/DC zum Beispill, wat awer net onbedingt an Esou Metal Richtung eben ass. Yeah, Slayer wéi gesot, dann nach Municipal Waste, déi si bësse méi jonk, mee wierklech gutt, Cannibal Corpse, Vader. Wéi géings du dann d'Ambiance op de Concerten esou beschreiwen am grousse Ganzen? Wat leeft do sou? Ech si meeschtens, wann ech op engem Concert sinn, sinn ech mat ganz ville Kolleegen do. Dat heescht, schonn alleng do an eiser Grupp kennt sech jiddereen, et ass jidderee frëndlech mateneen, drénkt een Hëppen oder zwee an dann, wann halt, da kënnt nach natierlech d'Musek dobäi, d'Musek verbënnt, dann jidderee fänkt u mat Headbangen, et, da sinn dann déi enker an deenen enke, also enk ënnert de Leit esou. An dann op eemol fänken d'Moshpits un, gëtt een an de Pit gezunn. Awer alles ass natierlech friddlech, et gëtt ni ee verletzt. A falls ee sollt verletzt ginn, gëtt hien natierlech opgehuewen, gëtt behandelt, wéi och ëmmer. Mee op alle Fall, et ass extrem friddlech op de Concerten an jiddereen huet sech gär.